Laisram Thoiba Maitai Apigani. Laisram Thoiba Masamaki Loina Bibu, Tauri and Sinduna Hat Kibagi Damak, Warak Kibani Haina, Pre Park na Fondorokli. Lubasigi Department of Publicity and Propaganda gi Publicity Officer, Mangal Kuman na Kojek Piduna Tadorpa Cherolamana Hai. Taasigi Hokiba Tang Kunmarida, Bisnupur District in Moirang Kuno Primary School, Kongnang Lambi, Awang Lereta Tanga Kunjem Lekaidagi, Laisram Thoiba Singh, Chahi Kunipan, Apokpa El Ibo Yaima Singh. Mahakiloina Bibu Mangak Tauri and Sinduna Hat Kibaginamak Pre Park Special Task Force 1 na. Haukiba Taasi Kulhumdoida, Mayumdagi Faduna, Pre Park Custody the Tamduna Wahang Pahong Labamatunda, Masana Maral Yazabadagi Mugi Minu Semadi, Imung Manungi Yangduna Mahaki, Oitang Baning Zolda, Nomaina Kaptuna Chamba Serak Amapiki Bani Hirakli. Sirol Sinamakatana Hai, Maral Leraba Laisram Thoiba, Tanga Salam Lekai the Ginning Thousand Ningol Yak Sophia Devi, Chahikun Manga Apokpa and Samzai Ga. Kumza Lisinganiga Taramangagi February da Punsi Lepul Semki, Matam Kara Leminerba Matung Sofia Namayumdagi, Uzarakpa Sana Likon, Umnamal, Manimbok Makubok Yauna, Kaitok Laba Matungda, Sofia Bu Ot Panaiba Horaki, Ot Panaibadagi Hendoraktuna, Mapam the Peshalo Russo, Aduna Trabadi, Yum the Labor, Yaroi Hatkani Hina Faba, Mapurba Toibana, Gihanduna Pusaiba Kayatoki, Lunana, Tenkan Kada Mapam the Halapalekre, Sechat Lisinganiga, Tarataruki February Kun Mangada, El Toiba Singi. Mayumgi Mamang da Hoba, Yongsak Pambi Amagi Masada, Sofia Tauri Anduna Siri Haina, Nupa Mayum na Semsin Sazinduna Pau, Sandok Labamatunda, Yumnol Nabasingna, Nupi, Mapam da Pau Piki, Sofia na Tauri Yale Haina Tak Liba Yongsak Pambi Adugi Masado, Mi Amanayan Bada Teka da Sani. Tauri Yansinduna Siram Liba Numit Adu Nung Sukanatai Adubu, Sofia gi Haksang da Leko Maset Amapauba, Tairam De. Mahaki Nupana, Sofia Bu Ot Panaiba Tobagi Postmortem Reporta Ko Kauri Amasung. Nanganda da from kaya taramba thengnaki Sofia Misi ki matang da police na case ama register tawduna El Thoiba chahi amarom kaisum sangda leirure mahak jail da ki thorak lekhang badagi party ki Kedar Singh na mahak ki mayum ta satuna lakna ba haibada ngasi fawba lotuna leirakibani Pre Park ki Special Task Force 1 na chahi kaya chupna Sofia Misi asi ki matang da tijin humjin bada panglakpa fact finding sing da yumpham oiraga Thoiba bu mayum dagi farba matung Pre Park ki custody da thamduna wahang pahong chathaki amadi Sofia bu Thoiba ki imung manunga lotuna duna Taurina lakhatlaga hatpani haiba Thoiba masana maral yazabadagi ningjol da nomaina kaptuna warakibani aroibada nupi da chathaba miot minei gi mayokta Pre Park na matam supada lepkani haina fongdorokli